السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه الكرام. الفاتحة. بسم الله. وكذا الفاتحة لجميع أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، لا سيما روح شيخنا الحاج عبد العزيز وروح زوجته وجميع أرواح أولاده وبناته ووالديه، لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita semua kesehatan, keafiatan, wabil khusus sihah wal afiyah. Di malam dan di tempat yang mulia ini, kembali kita sama isi dan manfaatkan dengan kita sama-sama kembali mencari rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ibadah yang sangat mulia, yakni thalabul ilmi. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah jami'an. Kembali kita lanjutkan kajian tiang pelungguh sami di dalam kitab Nasoihul Ibad, masih terkait tentang makalah yang kedua, ya, dari delapan masalah, delapan masalah. Di dalam makalah saq kedua niki, itu datang dari ungkapan, ya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bahwa ada delapan hal, ya, menjadi zinah, menjadi perhiasan terhadap delapan yang lain. Ini ada delapan yang mulia, ya, tapi yang mulia ini sungguh semakin mulia karena dia memiliki hiasan, perhiasan, ya, suatu hal yang membuat dia semakin menjadi indah. Yang pertama niki adalah, ya, al-faqru, ya, miskin, ya, fakir niki bagus, ya. Ya. Laguq sai tuan bagus niki, niki apabila dia memiliki sifat iffah niki. Ya. Kalau dengan niki memiliki sifat iffah, tidak suka meminta-minta. Saq kedua niki nikmat. Ya, nikmat no udah jelas niki suatu hal yang sangat mulia. Setiap tiang pelungguh sami pasti menginginkan yang namanya nikmat. Laguq nikmat niki akan semakin bagus niki bila dibarengi niki amun memiliki perhiasan, yaitu adalah syukur niki. Lalu yang ketiga adalah bala, ya, bencana, ujian, cobaan, ya, berupa penyakit, ya, ya, ada bencana berupa banjir, ya, ya, bencana bala berupa, ya, kehilangan, ya. Niki juga akan menjadi ladang kebagusan, ya, akan menjadi indah, ya. Tapi niki bila memiliki zinah, yaitu sabar niki. Nah, terus begitu juga memiliki keturunan saq bagus niki. Waalaikumsalam. Memiliki keturunan saq bagus, ya. Keturunan te dengan alim, keturunan te seorang pejabat, ya, keturunan te niki dengan mulia. Laguq keturunan-keturunan niki akan menjadi indah bila niki netehiasi isiq sifat tawaddu niki, sifat tawaddu, ya. Nah, mangkin saq kelima adalah al-hilmu, ya. Wal hilmu zinatul ilmi, ya. Wal hilmu, dan hilim, bersifat santun, ya. Zinatul ilmi, itu merupakan hiasan bagi ilmu, ya. Ilmu niki adalah suatu saq indah, ya. Ilmu niki suatu hal yang mulia. Dengan sebab ilmu niki, ya niki, ya, membuat diri seseorang niki menjadi orang mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran tejelasan, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Orang, ya, beriman di antara kalian itu telah ditinggikan, ya, telah diangkat, ya, ya, telah ditinggikan kemuliaannya, derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lebih-lebih adalah, ya, orang yang memiliki ilmu niki. Ya, antara orang yang beriman, ya, dengan orang yang beriman punya ilmu, niki di sana ditakhsis araq kata darajat, ya. Nah, majuan sekediq nggih. Ya, tapasah sekediq dengan anu, ya. Nah, bas tanu atur leq solat, ya. Ya, syukran. Nah, jadi, ya, antara orang yang beriman, ya, dengan orang beriman punya ilmu pengetahuan, niki lagi dilebihkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai pira derajat? Niki amun menurut tafsir Ibnu Abbas niki sampai 700 derajat niki. Ya, sampai 700 derajat. Di mana antara satu derajat dengan derajat berikutnya niki adalah, ya, jaraknya masafatu khamsimi'ati amin niki. Ya, maraq perjalanan saq tetempuh dalam jangka 500 tahun niki. Ya. Jadi, dengan beriman no araq leq deriki. Sedangkan iman punya ilmu no malik araq leq tingkat 700 niki. Lembeq antara satu derajat dengan derajat kedua niki jarakne perjalanan sampai 500 tahun niki. Ya, berarti 500 tahun kali 700 niki. Ya. Ya. Wah, ndeq tebau. Ya, engat mun te, secara dunia mun tingkat niki ini. Mun dunia doang maraq bu tingkat, ya. Ya, 15 doang niki atau tingkat 50, 100 niki masih padahal jarak 4 meter, 4 meter niki. Wah. Lelah tendong niki. Niki. Ndeq tebuan wah maq ruan kedit no ruan di atas niki. Apalagi niki sampai 700 derajat kali 500, perjalanan 500 tahun. 500 tahun bepire meter niki malik niki. Piro kilometer niki. Itu kemuliaan orang yang berilmu. Nah, yang keempat te, teperintah lekan sejak lahir, ya, untuk nuntut ilmu no adeq te berilmu niki. Sehingga ia paling julu tesuruh ite kun aliman, jadi orang yang alim, ya. Amun ndeq, au muta'alliman, menjadi orang yang belajar ilmu. Ya. Ini orang yang Ya, alim, orang yang mengajar dengan yang belajar itu kedua-duanya termasuk orang yang musytarikah fil khair. Ya, dengan bersatu dalam kebaikan. Niki, ya. Dua dengan selalu bersatu dalam kebaikan. Bahkan ye niki si termasuk yang tidak dikutuk niki. Ini. Ad-dunya mal'unun, ya. Ya, wa mal'unu ma fiha. Ya, dunia ini dikutuk niki, nah. Termasuk selapuq isi dunia ini terkutuk niki. Ya, terkutuk isi Allah Taala niki. Kecuali niki si ndeq terkutuk, si ndeq telaknat, isi dunia niki araq telu. Saq pertama adalah, ya, orang yang zikrullah, orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, apakah zikir bil lisan, zikir bil arkan, atau zikir bil jinan niki. Zikir bil lisan, ya, membaca tasbih, membaca tahmid, memulai pekerjaan dengan basmalah, ya, mengakhirinya dengan alhamdulillah. Berat laloq pegawean niki dengan, ya, kita membaca la haula wala quwata illa billah. Berhasil, sukses. Ite niki, jadi bagus pegawean teno, subhanallah. Ngono niki, ini Allahu Akbar. Ya. Ya, ternyata hal yang kita sudah kerjakan, maraq sebut hasil usahante, mauq-mauq ite telang, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Salaq ye leq tonoq zikir dengan istighfar, astagfirullah. Ya. Niki selalu zikir. Ya. Ha, ye si ndeq terkutuk niki. Ya, mbe malik zikir, membaca Al-Quran juga niki adalah zikir. Mengerjakan solat niki juga zikir. Ya. Mempelajari ilmu itu juga zikir niki. Ya. Nah, yang kedua yang tidak dikutuk, yang tidak dilaknat isi dunia niki, sai niki aliman, orang yang alim, orang yang memiliki ilmu. Dan yang ketiga adalah muta'alim, dengan saq belajar ilmu. Ya. Nah, jadi selain lekan saq telu no, amun ndeq naraq pada dirine, oh, berarti masuk daripada kategori dunia, isi dunia saq dilaknat niki. Apa laknat? Laknat no bukan al-laknat, laisa laknat as-sawad fil wajhi niki ni, ya. Ndeq nape laknat no adalah, ya, mule-mule putih terus langsung berubah menjadi kusem, ndeq niki. Ndeq semata-mata no, ya. Tapi yang parah niki al-laknat, innamal laknat al-bu'du minar rahmatillah niki. Jauh lekan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mun ndeq hidupne niki zikir nendeq, ya, menuntut ni ilmu nendeq, belang mengajarkan ilmu nendeq. Kemaraq sebut berarti saat nu orang itu sedang jauh dari rahmat Allah niki. Orang yang jauh dari rahmat Allah, ye maraq sibuk masuk kata mal'un. Itu masuk kategori orang yang dikutuk. Makanya harus niki, harus naraq saq telu hal niki leq dalam hidupte niki. Ya. Ya, si telu niki ni. Berarti amun leq waktu no ndeq tengajar ilmu, ndeq tengajah anakte, ndeq te sai ngeno niki atau saling ingat mengingatkan sama temen niki, jadi, oh, berarti kita belajar ilmu. Ya, amun ndeq, oh, berarti zikir ngeno niki. Jadi, ya, zikir maraq sebut dengan membaca tasbih, tahmid, takbir, ngeno niki. Ini, ya, itu memang jadi isi lekan umurte niki. Ye ning jadi isine saq telu niki. Ya, ya. Kenapa harus nuntut ilmu malik? Ya, belajar ilmu, ya. Ilmu niki diibaratkan niki, ya. Maraq misal, ya, tiang pelungguh sami niki leq dalam pertanian, ya. Ngumbe-ngumbe bagusne benih, ya, laguq amun tanaq si taoqne tetalet niki, ya, ndeqne subur, ndeqne bau ning tioq. Ya. Ya, andai katane tioq, laguq buaqne ndeqne ning bagus niki. Amun tanaqne niki ndeqne subur. Biase tanaq niki subur kumbene? Ya, karena, ya, kuatne beraiq niki, ini. Karena ie, ya, apa istilahne niki, sering tesiram niki, ini. Karena ie senep, ngono niki, ini. Karena ie mel niki, ini. Kumbene ampoqne mel, maraq sibuk karena banyak aliran air atau apakah aliran air niki lekan, ya, kokoq niki atau lekan hujan, sering tehujani niki. Kamun wah sering tehujani tanaq niki, dakaq jaqne ndeqne subur. Ya, ngono niki, apalagi ne subur niki, pasti akan bisa tumbuh tumbuhan niki. Nah, ngenolah gambaran ate tiang pelungguh sami niki. Ya, kalau tidak sering dihujani dengan ilmu niki, dengan nasihat niki yang menyatakan ad-dinu nasihat, Rasulullah SAW bersabda niki, maka ndeq niniq ning tumbuh niki ibadah te niki. Andai katane tumbuh ibadah te, laguq pasti wah ibadah nu ndeq niniq ning bagus ngono niki. Ndeq niniq ning bagus niki. Makanya semakin sering netuhujani diri te niki dengan ilmu, maraq sibruq semakin subur ate. Semakin subur maraq sibruq ate te niki, maka maraq baruq niki ini. Bareh niki, ibadah-ibadah niki akan tumbuh dengan bagus niki. Nah, yang empuq te kewajiban nuntut ilmu mulai dari sejak lahir sampai masuk liang lahat niki. Nah, laguq ilmu no malik niki ning nah akan menjadi indah amun niki netehiasi isiq hilim, memiliki sifat santun, santun tante berbicara, santun tante bersikap niki. Ya, malah sebaliknya amun dengan no puye due ilmu laguq ye sombong niki, keras maraq baruq niki, ya. Ya, ye doang mele tedenger laguq ndeq mele maraq saq baruq niki. Amun ye jaq ndeqne mati ngono niki. Ah, no malah akan menjadi jelek jarine niki. Maka apa sih tu, ni orang lebih ilmu laguq siq kasar entan ngeraos, siq kasar raos niki ni. Nah, jadi hilim niki, ilmu nu akan menjadi indah niki kalau dihiasi dengan hilim niki. Waruwiya, dan diriwayatkan, ini dasar dulu ya. Annahu, bahwasanya kallamat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah berbicara, ya, akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berbicara? Jariyatun. Itu seorang jariyah, ya. Ya, seorang, ya, pembantu lah niki ini. Maraq bahasan te mangkin niki, ya. Ya, seorang jariyah, ya. Minas sabi, ya. Ini jariyah seorang perempuan, minas jari, dari tawanan. Araq niki sopoq dengan nine tetawan, ye sing raos tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Faqala laha, maka saat itu Rasulullah sallam bersabda laha, kepadanya, kepada jariyah itu, "Man anti? Siapa kamu?" Jadi Rasulullah no jadi maf'ul muqaddam, ya, jariyatun jadi fa'il muakhar karena litur kadu kallamat niki, ini ndeqne kadu kalama, ya. Ya, mun kadu kalama berarti Rasul, laguq kallamat litur berarti jariyahnya yang berbicara niki. Nah, suahane ngeraos niki, maka teketuan siq Deside Rasulullah sallam, "Man anti? Siapa kamu?" Faqalat, maka berkata, ya, si perempuan itu, jariyah itu, ya, "Bintur rajul al-Jawad Hatim." Oh, aku ini adalah anak, ya, seseorang al-Jawad, ya, laki-laki yang jawad, yang sangat pemurah niki. Jawad. Ya. Ya. Ini bina mubalaghah leq tono, ya. Ya. Ya, bina mubalaghah, ya. Jawad. Fa'al leq tono timbangan niki. Oh, aku ni adalah anak seseorang yang sangat dermawan. Siapa itu? Hatim. Namanya adalah Hatim. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallam bersabda, "Irhamu aziza qaumin zalla." Irhamu, kasih sayangi oleh kalian. Aziza qaumin, ai qaum aziz, ya. Ya, kaum, ya. Ya, satu kaum yang mulia. Ya, mula dengan aziz, dengan si mulia, zalla, laguq saat ni dia telah menjadi jatuh hina. Zalla, yang telah menjadi hina. Periakan gamaq, mun maraq basante, ya. Ini kaum saq mula niki termasuk dengan pembesar, ya, dengan hebat. Laguq nengke ye jatuh hina nengke, jatuh miskin saat ni. Periakan ye niki ni. Ya. Irhamu ghaniyan iftaqara. Dan kasih sayangi oleh kalian juga ghaniyan, seorang kaya, iftaqara, yang sudah menjadi jatuh miskin. Ya, periakan dengan saq mulia, mulia jadi bangsawan, laguq nengke jeraq, nah, jadi bangsawan, mula bapakne jadi gubernur, ngono niki, ni. Lamun wah jeraq jadi gubernur, berarti kan wah be zalla, wah jari niki. Kembali kepada asal. Mule piran waktune masih bapak jadi gubernur amaqne, maraq si beru ukuran araq dengan suruq, ne suruq dengan ngono ngosokan aine niki, ento ndeliat aine, mele niki. Ye milu mulia ngono niki. Laguq demen wah jeraq jari gubernur, oh, maraq si beru, maraq mane bekeliak doang, amun ndeq naraq kepeng niki, ndeq telengoq ngono niki. Ya. Karena itu orang mulia karena jabatan, ya. Hanya semasa ye leq tono niki. Ini. Nah, begitu juga, ya, kasih sayangi oleh kalian ghaniyan, orang yang kaya, iftaqara, yang telah menjadi jatuh miskin. Mule piran amun sugih, ape ongkatne malah ndeqman besuruq, sekedar nenganjeng niki. Ya. Maraq saq baruq niki, beserogo lah ngono niki. Lamun wah miskin, oh, kadang-kadang niki jaq. Ya. Jeraq tengat ngono niki, ini. Ya. Nah, meno periakan ya niki ning nadi. Ya. Terus malik leq tono, irhamu aliman. Kasih sayangi juga periakan orang yang alim, orang yang mengetahui. Dha'a bainal juhal, dha'a yang apa? Bahasa memang dha'a nu artinya sia-sia, hilang, terlantar lah niki. Yang terlantar bainal juhal, di antara orang-orang yang jahil, antara orang-orang yang bodoh. Biasanya dengan alim, amun leq tengaq-tengaq si bodoh dengan bodoh taoqne, nah, ie tehina, ngono niki, ini. Ndeqne putih tetelengoq, ya. Ya, hanya orang yang mengetahui, maraq sebut, saq memuliakan dengan saq nenaoq, ya. Lamun dengan bodoh jaq, nah, maraq si beruq niki, ini. Ndeqne putih telengoq, niki. Nah, itu juga periakan, ya, niki. Ya. Kenapa? Irhamu niki fi'il amr. Ya, amr napa leq tene? Ya, apakah amr lil wujub atau amr lin nadbi? Ngono niki, ini. Ya, ya situasi, ya. Ya, tegitaq niki, ya, bau memang mun asal al aslu fil amri lil wujub, ya. Asal lekan perintah itu adalah hukum dasarnya adalah wajib. Nah, tapi bisa dia juga berarti lin nadbi, ya. Untuk nadab niki, ini, ya, untuk menunjukkan sunnah niki. Periakan. Nah, ini artinya apa? Ya. Nah, maraq saq baruq niki mun tebait lekan hadis niki bahwa salah sopoq suatu hal yang sangat mulia niki, ya, ilmu nu akan mulia kalau memiliki sifat santun. Mbe no irhamu niki ini. Berarti hanya dengan saq memiliki sifat santun saq girang saq bedoe rase periak niki, ini, ya. Ya. Itu hanya orang yang memiliki sifat santun. Ye maraq saq beruq saq memiliki sifat periak. Amun ndeq araq sifat santun, sulit untuk ne bebedoe rase rahim niki, ini, ya. Memiliki sifat, ya, kasih sayang. Nah, jadi kembali maraq saq baruq, ya. Ilmu itu sangat indah kalau dia memiliki perhiasan. Itu berupa apa? Berupa hilim. Nah, saq keenem adalah wat tazallulu zinatul muta'allim. Tazallul, ya, ya, merendah hati, ya, rendah hati. Zinatul muta'allim, itu juga menjadi zinah, menjadi perhiasan al-muta'allim bagi orang yang belajar. Ya, muta'allim, orang yang belajar. Ya, belajar ilmu itu suatu hal yang sangat mulia. Ya, tapi akan sangat mulia gati orang yang belajar itu kalau dia memiliki sifat tazallul, ya. Merasa rendah, ya, merendah diri lah ngono niki, ini, ya. Ndeqne orang rendahan ngono niki, ini. Ya. Laguq ie merendah hati niki, ini. Ya. Ya, karena amun ndeq te merendah hati memang ndeq te bau nuntut ilmu niki. Misal, mohon maaf, wah tesuruq ite jadi imam leq bale. Ya, wah tepercaya jadi imam ngono niki, ini. Ini kadang-kadang karena ie ndeqne merendah hati ngono niki. Lah, neke ku ngaji leq ie sementara ku wah tepiaq jadi imam niki. Ndeq ku semel niki ning. Gengsi niki. Ya. Ngono juaq ngono niki, ini, ya. Apalagi nuah ngajah ngono niki, ini. Ya, beruq naraq dua murid ngono niki, ini. Nah, terus apalagi malik murid kance ngaji niki, ini. Wah, engkah ya niki. Kenapa? Karena tidak rasa tazallul. Jadi, dia tebawah jadi muta'alim ngono niki. Ya. Kayak maka satu sisi paling bagus apa? Mun tebedue ilmu maraq sebut silakan mengajar. Satu sisi maraq sebut belajar ngono niki. Karena belajar niki maraq sebut tono bares tau rasa maraq sebut niki. Ndeq temerasa sombong tu so ni berarti, oh, aku wah pinter. Ya. Soalnya baris amun tuah ngaji malik pasti maraq beruq ite merasa ndeq tebedue ilmu niki. Ini. Ya. Coba be buktiang niki nengke ngaji ite misal maraq beruq ngajang ite. Memang waktu te ngajang, selapuq taun nu teketuan misal tu tejawab niki. Ya. Bareh waktun ite niki ngaji. Nah, kadang-kadang masuk, ternyata ndeq kuman ini. Nah, ya. Karena kembali niki yang namanya ilmu niki Allahu Akbar sampai tejelasan, "Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamuha wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah." Andai kata seluruh pepohonan niki tepiaq jadi polpen niki. Ya, selapuq lolon kayu leq dunie niki piaq jadi polpen. Terus, wal bahru yamudduhu niki, ya, lautan jadi tintanya niki, ini. Mim ba'di sab'atu abhurin. Setelah nu romboq malik pituq lautan niki. Laut siq wah araq leq selapuq dunie romboq malik pituq lautan malik niki, ini. Ma nafidat kalimatullah, ndeq neman ning buih niki. Ning tetulis itu kalimat-kalimat Allah, ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luas nah niki. Ya. Ya, telukan kadang-kadang ini, mohon maaf, beruq te sekedar tau berwuduk, sekedar rukun wuduk doang. Aro, paling ye malik jemaat tejelasan itu nih, ini. Ya. Temi ngaji paling-paling ye niki jemaat ni malik, ye sebadas malik tejelasan. Padahal Allahu Akbar ya, mun makan jaq ndeq tuah muni. Ha, ngoneq nasi, anu, mule kamu nasi, aro masa juaq nasi, aro dendeq wah ni. Mule tengkah ya, mule ngono niki. Mule ngumbe haus te bekeluaran makanan ngono, mule haus te leq ilmu juga ngono niki. Ya. Karena niki membasa Imam Al-Ghazali, amun awak telu jelo ndeqne tebiang mangan nginem niki, pasti ningne sakit. Ya, amun sakit ngumbe, ndeq naraq balong. Ya, balong begawian ndeq naraq, bahkan balong ngangkat diriq te doang ndeq tebau niki. Nah, ngumbe malik amun batin te niki sampai seminggu, sebulan ndeq nuah tebiang mangan niki, niki. Nah, niki. Ya, maka pasti dia akan sakit niki, niki. Ya, amun batin te sakit, ngumbe niki? Ndeq nape ndeq naraq balong te ibadah, laguq ndeq naraq angen te ibadah niki. Angenne ndeq naraq niki. Ya. Mai, padahal lueq waktu te zikir, laguq maraq sabar angen te zikir ndeq naraq niki. Ya. Ane coba bayangkan, mun mangkin tiang pelungguh sami tengeraos niki misal. Siq raosin te ape? Kebon dengan, bangket dengan, niki, ini. Ya, kepeng dengan, niki, ini. Berayan dengan. Seninaq dengan, ngono niki, ini. Ape mauq te coba niki? Apakah dengan tengeraosin biang ni temane-mane 2 meter lah, ngono niki? Tanahne niki. Apakah dengan tengeraosin kepengne kirimanne ndeq ite mane-mane 1.000 niki? Ndaq juga. Laguq makat lebih demenan tengeraosin sino dibandingkan suah tebiang ite. Coba bayangkan, amun tengeraosin Allah, Allahu Akbar niki, ini langsung pahale tetebiang niki. Ya. Raosin subhanallah, terosin jadi raos te alhamdulillah. Ya, terosin hukum-hukum Allah. Nu ngaji doang, Allahu Akbar, satu masalah. Niki, maraq te melakukan, ya, ibadah solat lebih baik lekan 1.000 rakaat niki. 1 jam maraq sebut niki tengeraosin ilmu Allah niki, lebih baik lekan ibadah selama 1 tahun malik niki. Nu siq beleq tetebeng niki. Lu kembali, maka tibok niki. Padahal ite tupaq, padahal diriqte parante, diriqte jadi beriman. Ite hamba Allah niki. Laguq kurang te sebut-sebut niki nama Allah niki, ngono niki. Kok makat maraq si beru, malah harta bendante si wah araq ngono niki. Ye jaq sin, ye maraq si beru niki. Ye kuat teraosin niki. Malah harta orang maraq si beru, sin ndeq naraq manfaat, ndeq tening tebeng, ndeq tetupaq niki. Ye tu kuat teraosin niki. Nah, ini kembali karena apa? Itulah namanya atente ye masih sakit niki. Jadi sakit nu ndeq nape? Sakitnya di sini nu. Ndeq nape? Ndeq nape nu niki ini. Amun sakit menurut akhirat niki. Mas Bu, amun wah ndeqne tergetar angente melakukan ibadah. Ya, maraq si beru ite masih lebih demen nyebut, ya, menyebut makhluk dibandingkan Khalik niki. Ya, lebih seneng te memuji makhluk dibandingkan Khalik. Nah, ni wah ciri ate masih sakit. Ate tu masih sakit niki. Kenapa sakit? Kembali barangkali maraq si beru ndeq neman tehujani ngono niki. Ndeq wah tebeng bekelor niki. Wah tebeng bekelor, laguq masih jarang ngono niki. Sekali seminggu soalnya niki. Malam Kemis doang niki. Laguq alhamdulillah ngono niki. Laguq alhamdulillah araq lah bukti masih tau ne masih begawean, ndeqne total sampai setruk nu ngono niki. Kamu sampai total sampai setruk ate jaq. Wah, maraq si beru ndeq naraq angen sekediq-kediq ngono niki. Solat pun ndeq naraq angen. Dakaq jaq tejanji ukuranne dua rakaat qobla subuh melebihi harga dunia kance isine tebeng, laguq ndeq teputi kendel. Mbe due ndeq teputi kendel niki. Demen kelolosan, ya lolos ore maraq basan niki. Ndeq naraq rase penyeselan, ndeq naraq rase rugi niki. Iya niki ya. Bentuk ngono niki. Oh, alhamdulillah ngono niki ini ya. Masih maraq si beru teseneng melakukan solat ngono niki. Nah niki lah ya. Jadi itu hati sakit niki, niki ngono ya. Karena ya bisa jadi maraq si beru ndeq nuah tebeng bekelor atau wah masih langka ngono niki. Niki ya. Jadi semakin banyak kita membahas ilmu hikmah ngono niki ya. Nah, ya leq tono niki akan hidup atente ngono niki. Ya, ia akan menjadi sehat niki. Amun sehat, maraq si beru, oh, ibadah-ibadah nu akan tumbuh ya niki ini. Nggih. Ngumben tante bersih atente niki di. Ya, kembali lihat apa penyakitne, apa kotorne ngono niki ini. Ya. Ngetan, amun kace misalne kotor isi kerepuk ya sekedar lap ngono niki ini. Karena ya tergantung entan temersihne maraq si beru tergantung penyakit. Ya, ngono juga maraq si beru, ini mite ibaratnya maraq tangkong. Amun sekedarne kerepuk doang tangkong te, aro kerap doang senyedi niki. Ya. Laguq amun daki, nah, ini harus osok ya niki. Ini sikat niki. Amun getaq, oh lain malik niki. Ya, amun getaq leq tono niki, oh, ndeq nebu sekedar osok niki, betaq-betaqang pokokne si nyedi getaq ngono niki. Ini, ya. Ya. Ya, itu mungkin bekelin ngono niki. Ini si panasan niki. Ya. Jadi tergantung kotoran. Nah, ite ni ape kotor penyakit, penyakit atente niki, kotoran atente. Kalau ite kotoranne berupa sum'ah, aranne niki, ini. Sum'ah niki ingin didengar saja. Oh, caranya maraq si beru tinget. Kok kenapa aku ingin didengar sama dia padahal ndeq kutupaq si ie? Kan aku ini berzikir ya adalah untuk Allah, merintah aku Allah. Ya. Nah, ya niki tante obati dengan cara ta'amul niki ngono niki. Ya. Terus malik apa? Pikirkan juga leq tono dampakne, ya, dampak negatifne, ya, akibatne. Ke, nengke mun ku sum'ah ternyata apa ning sede amal ibadahku. Buat apa aku beribadah maraq ni? Nah, kance maraq si beru, ya, sa terus, ya, ya, tambah ilmu, ya. Ya, malik terus menerus minta, bahkan leq tono minta nasihat ngono niki. Jadi, ya. Ya niki entan te persi. Itu kalau memang penyakitne maraq si beruq niki berupa niki sum'ah, termasuk riya, termasuk ujub, termasuk takabur. No termasuk penyakit-penyakit ate, kotoran-kotoran ate. Ya, itu dengan ta'ammul, ya, pikirkan, renungkan maraq si beruq, ya. Ya, akibatne ngono niki ini. Terus maraq si beruq sadari, ya, bahwa apa yang kita lakukan maraq si beruq no adalah, ya, ndeqne berpahala, bahkan miaq ite rugi. Kamu tuah merasa rugi, secara orang yang normal ngono niki, ya, pasti, ya, akan dia hilangkan hal-hal yang menyebabkan dirinya menjadi orang rugi niki. Jelas niki nggih? Nah, ya. Itu dengan zikir termasuk, ya. Nah, ya. Laeq Nabi Musa pernah bertanya, ya, "Ya Allah, maka desiksa hambande niki? Kan Engkau yang menciptakannya. Kan Engkau yang juga memberikan ia rizki. Engkau yang menumbuhkannya. Kok maka desiksa ia niki nih?" Nah, ini. Ya, maka detamaq ia leq dalem nerakande niki. Ndeqne tejawab isiq Allah Taala langsung. Tebiang ia biji. Nih, ya, mun katakanlah, amun tekias mangkin, ya jagung lah ngono niki. Talet nih niki. Terus taletne siq Nabi Musa. Demine talet maraq beruq, suhane talet terus niki siqne rawat. Ya, ya siqne rabuq, siqne elah maraq mangkin niki. Jadi, ya. Nah, demen wah bebuaq tesuruq. Hai Musa, nengke padas tanaman meq no niki nih. Panen, ya. Ya. Langsung nepanen isiq Nabi Musa. Demen wah panen, panen niki teketuan. Wah meq panen lapuqne? Nggih, selapuqne ndeq niki nih. Si mbe bait meq, si bagus-bagusne doang niki nih. Si berisi-risine doang niki nih. Yoh, kelelah meq talet, kelelah meq rawat, ya. Ya, no meq kumbeq ye, si gombas-gombas no, ningku sedut ye niki nih. Si baitku ya Allah saq bagus-bagus, saq berisi-berisi niki. Amun si gombas ndeq naraq jaq isine jaq, ningku sedut ye niki nih. Yoh, maka demi anu, kelelah meq niki nih nah nih. Dong meq bau mule lapuqne, panen selapuqne, antong si gombas-gombas ndeq naraq isine niki nih. Apa? Bejari apa niki nih? Ning ne bebenesin niki nih. Nah, iya wah sino jawabanku niki. Jadi Allah memang maraq si beruq nyiptaang ite. Allah ngebiang ite rizki, ampoq te sampe beleq sampe toaq maraq mangkin niki. Belagu kembali, jemaq ning tepilih niki. Mbe jaq si berisi-risi niki. Oh, nggih, berarti kan yaq araq isine araqne niki. Ya, bener masih ucapan la haula wala ya araq wah niki. Lalu tidak, la haula wala quwatan, iya kan aku ning. Peleh ning jauh niki. Ya. Manusia tiba nan niki. Kembali mbe si berisi, saq berisi raosne. Ya niki si ning tetoloq, ning tesimpen jemaq ni. Nu pun tesortir malik niki. Jagung niki, oh, maraq si beruq, demen wah tebu si berisi-risi, malik tesortir. Lah si bagusan malik, leq mall tu ne tetoloq niki. Ya. Niki, malik tepiaq jari bibit, ya niki. Saq berkualitas, ngono niki. Amun saq kurang berkualitas, berarti tegoreng niki. Hao, niki. Araq isine, laguq maraq beruq ndeq berkualitas. Tegoreng niki. Ya. Jari telu huruf niki. Nah, mun si berisi, terus berkualitas, apikane si epene. Nah, ni jaq jadi bineq malik nih. Ya? Atau maraq si beruq, nih impor ini niki nih. Allahu Akbar niki. Nih. Ya, nah ngenolah tiang pelungguh sami niki, ya, lisan te jemaq ni, lisan si berisi, penenteng te mbe si berisi ibadah. Pun isi apa? Isi ibadah sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya. Lisan saq berisi ibadah, penenteng saq berisi ibadah, telinge saq berisi ibadah, ime saq berisi ibadah, nae saq berisi ibadah. Kamu nono berisi, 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 berisi. Maraq sebut itulah yang diambil. Ini mohon maaf, leq dalam satu tangkul niki, ini leq satu, ya, dagul enu kan. Ya. Setueq taoqne. Taoqne sede niki. Dia nara isine sekian atau puret-puret niki. Lah setueqne mentir-mentir. Nah, ngenolah tiang pelungguh sami niki. Ini maraq sibuk lisante niki. Ya, saq berisi telinge kurang, pandangan kurang, imante kurang niki ngeno. Atau sebalikne, inai berisi, ini berisi lisan saq kurang niki. Kembali niki, kaya jemaq niki, mbe taoq ada sejadi masalah niki. Ya. Ya. Nah, inilah ya, sehingga maraq saq baruq niki ya. Ya, ye mpuq naraq araq rahmat kance araq azab. Karena Allah juga menciptakan maraq saq baruq niki, araq surga, araq neraka. Ya. Surga no adalah, ya, lain memang wah ne besombong-sombongan surga kance neraka. Muni neraka. Bagusan aku kance ante niki niki. Maka pe perang bagus, au, aku coba raja-raja si mejigar-jigar aku taoq nah ni. Fir'aun niki. Ya. Ya. Nui si anu pembeli-pembeli dengan si jadi pejabat-pejabat, si korupsi, aku doang taoq nah niki niki. Ya. Amun side pasti dengan si miskin-miskin dia tao memaling no, dia tao berari. Laguq apa kan tekoroq isi surga. Surga men, bagusan aku. Soal apa? Aku leq aku kan araq para nabi niki niki. Ndeq ne raja laguq araq nabi aku leq aku. Araq rasul, araq dengan alim, araq dengan mukmin niki niki. Ya. Jadi dua-dua ni pada kena doang niki. Oh, soalnya isine orang hebat-hebat doang niki. Ya. Bro, amun leq neraka orang hebat kekafiran. Amun ni hebat iman niki. Hebat ketaatan. Amun ni hebat mejigar niki. Orang hebat-hebat doang, Kak. Ampan, ha, dia besiaq nanti kena niki. Ya. Ante pokokne semua me, ya. Ya, ante neraka kupenuhi, ya. Ya, leq tono adalah sebagai azabku akan kupenuhkan kepada orang-orang yang aku murkai niki. Sedangkan engkau adalah sebagai tempat rahmatku, akan kumasukkan, kupenuhkan juga engkau kepada orang-orang yang aku berikan rahmat. Jadi dua-duane ya pada kena doang lah anu niki. Ya. Jadi apa-apa, dendeq sombong lah sebenarnya maraq sebut sin tekeno niki. Dendeq wah berbangga-bangga si isi nu niki. Ya. Angka ya mpone teketuan leq tono, neraka pun leq tono ya. Apa ni nah? Surat ya, apakah kamu ya penuh, dah penuh niki ni nah? Ya. Maaf pun jawab hal min mazid ni. Araq malik peromboq niki. Niki Allahu Akbar ya. Jadi wah be kesiapan hal nu. Angkaq mangkin ite leq hidup te niki itelah yang tebeng kekuasaan lah ya, tebeng kemampuan, tebeng haul ya dan kuah untuk memilih niki ni. Ya, apakah ite milih jadi dengan selamet atau jadi dengan ya sengsara ngono niki. Nah, jemaah mun tuah mate, nah no jaq keniscayaan suatu pasti ndeq tebau pilih mun mate. Ya, ya, mate jaq ndeq tebau pilih ya. Op juluq malaikat, dendeq man buat nyangku soalnya ndeq kuman buat bagian sedekahang juluq nih. Biang ku juluq kesempatan nyedekahang ne, ndeq ne bau niki. Ya, atau nengko solat juluq nengke sekelempol pokoknya ndeq kuman telah-telah. Ndeq ne bau masih niki. Ya. Nah, ukuran nu apalagi si lainan si tening janji malaikat niki. Ndak bisa ngono niki. Ya. Terus ya mpok no endah hikmah mpok mate niki berbeda kance kehidupan. Mun kehidupan datangnya berurutan, pasti si beleq juluq baru saq kode, anak juluq baru apa dengan toaq juluq baru anak lahir ke dunia. Nah, laguq mun mate jaq ndeq niki niki. Ya, ini ya papuqne malah masih, baluqne meninggal niki. Ya. Ya. Ini kakaq maraq si beruq ya, wah adiqne bejulu niki. Nah, no kenapa? Adeq te siap niki. Ya, karena amun berurutan niki lale ite niki. Ne doang ndeq ne berurutan ini telale niki. Coba mun berurutan, ini kakakku karing lime, aku nomor enem ni, ndeqman-man. Masih puasan diriq niki. Ore endah dunia jadi niki. Ya, saya kena berani orang melakukan dosa niki. Allahu Akbar ya. Nah, jadi ya, muta'allim itu sangat mulia gati niki amun memiliki sifat tazallul niki ya. Rendah diri, ndeq sombong lah ngono niki. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qal, diriwayatkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, beliau bersabda, "Man kharaja," siapa-siapa yang keluar ya, sugul lekan balene niki, "yuridu ilman," ya, di mana dia menghendaki, menginginkan ilmu, ya, dia keluar dari rumahnya untuk mendapatkan ilmu, "yata'allamuhu," untuk dia pelajari, "fatahallahu lahu baban," maka membukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "lahu," baginya, "baban ilal jannah," satu pintu menuju sorga niki. "Wa farashat," dan membentangkan, ya, merentangkan, membentangkan, "lahu," baginya, "al malaikatu," oleh malaikat. Apa sih bentangan isiq malaikat niki? "Aknafaha," akan sayapnya niki, ini sayap-sayapnya. No, sai-sai sugul lekan balene berniat maraq siberuq untuk mempelajari suatu ilmu. No, wah, Allah langsung membukakan baginya satu pintu sorga niki. Ini. Si kedua niki malaikat langsung niki si neklat sayapne niki. Ini. Ya. Untuk napi niki? Ya, sangat seneng amun sayapne niki teinjak isiq dengan saq lekaq menuntut ilmu niki. Engka ya, ruante lah baruq tiang pelungguh sami berjalan di atas ya aspal atau di atas ya tanaq niki. Laguq hakikatne niki ite leq keletek malaikat niki. Ya. Andai kata tetebeng nyerminanne niki, ndeq naraq lekante niki. Ya. Nah, tapi itu ujian ngono niki, niki ya. Keimanan te ya, ujian keimanan. Nah, terus lagi yang ketiga niki, "Wasallat alaihi malaikatus samawat," dan berselawat alaihi kepadanya, kepada orang yang keluar untuk menuntut ilmu itu. Siapa yang berselawat? Malaikatus samawat, ya, malaikat-malaikat leq seluruh langit niki. Allahu Akbar, ya. Selapuq malaikat-malaikat saq araq leq langit niki berselawat tipaq dengan saq sugul menuntut ilmu. Kumbe nape sugul menuntut ilmu? Kembali karena dia memiliki sifat tazallul niki. Coba mun merasa sombong. Aduh, gerah aku ngaji malik ni, apalagi ni kode anu mun kance lekan aku niki. Ya, ni pene ku tu ku ngaji niki ni. Ndeq temene niki. Ya. Nah, lalu karena dia memiliki sifat tazallul, Allahu Akbar niki. Angkaq niki termasuk sombong niki dengan ndeq mele belajar niki. Taune ndeq tao ape-ape, ndeq mele belajar, sombong niki. Ni pade maraq niki, taoqne niki araq aiq leq juluqne. Ie haus, ie bedak niki. Amun ndeq ninem, malah ninem mate. Laguq maraq ndeq mele inem. Ni termasuk dengan sombong niki. Ya, apalagi tebeng niki, ni istilah inem terpaksa niki. Ah, ndeq niki ning. Niki termasuk orang sombong niki. Makanya Allahu Akbar itu sangat mulia niki orang belajar ilmu niki. Ya, ya. Ndeq piaq ie jadi hal yang hina niki. Kan itu wah maraq sebeniki si wayan muliane Allahu Akbar niki sampai malaikat niki membentangkan sayapne niki. Maraq misal seseorang niki anak buah dateng presiden atau atasanne, maraq sebut karpet sine kelatan ngono niki. Ya. Seperti itulah niki. Karena ridon li talibil ilmi, karena ridone, karena senengne leq dengan nuntut ilmu. Terus malik ditambah malaikat-malaikat saq araq leq seluruh langit itu adalah memberi baca selawat niki, berselawat kepada orang-orang yang keluar menuntut ilmu. Terus apa malik niki? Wa hitanul bahri, termasuk juga adalah hitanul bahri, ya, ikan-ikan leq laut niki. Hitan niki, ya, di mana ikan. Ikan-ikan leq laut nu selapuqne berselawat leq dengan saq menuntut ilmu. Niku mene karena siq mulia, mulia nah. Ya. Kemene pun mulia, maraq siq beruq karena ia juga memiliki sifat tazallul niki ini. Karena apabila orang itu merendahkan dirinya, maka Allah akan mengangkat derajatnya. Sebaliknya, apabila orang itu menyombongkan dirinya, maka Allah akan menghinakannya. Niki, ini. Pasti nine tehina isiq Allah Subhanahu wa Taala. Tapi perbedaannya kalau raja dengan bendahara, itu bendahara satu gul doang, duit kan perlu lagi balik tengah, balik mulik. Ha, ya kan, maraq siq beruq amun te, ha, kan mangkin lekan te, amun te, ya, lalu nuntut ilmu pasti sugul ite niki. Ya. Ha, memang ite tamen ning bale lalu waktu sugul ngoneq niki. Ya, silekan bale niki setan ah niki, ya. Ya, pasti kamu tuah menuntut ilmu pasti kita akan keluar ngono niki. Ya, keluar niki. Ha, kecuali misal jaq araq sedengan maraq siq beruq niki, ini, ya, tedatengin tane maraq mangkin kan privat aranne niki, ini. Lo pasti paling ndeq sugul di lekan kamar bale niki, ini. Ya. Ya, pasti ne sugul lekan kamar bale lekan tempat to ne belajar niki. Ya. Ya. Oh, ngaji ndeq ne mele niki. Oh, sang iwah bi alim wah niki ini. Iwah juga husnuzon wah ngono niki. Ah, iya. Berarti ya ndeq neman, ya paran wah paling ya lueqan dengan ilmu ngono kan. Ya. Ah, ya, si kharaja nu maraq sebut dengan saq keluar. Sholawat nika seperti apakah sholawat Nabi atau sholawat? Ah, ya. Jadi sholawat niki ada tiga ya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Ada sholawat Allah, ada sholawat malaikat, ada sholawat manusia. Ya ayyuhalladzina amanu sallu, itu orang amanu. Baru ada sholawat Allah, innallaha wa ma innallaha. Dan ada sholawat malaikat, wa malaikatahu yusalluna. Itu ada sholawat Allah, ada sholawat malaikat. Ada sholawat orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu. Apa leq tono perbedaanne? Amun sholawat Allah itu bimakna magfirahne ngono niki. Itu magfirah ngono ya. Itu rahmat ya, rahmat, mohon maaf ya. Bimakna rahmat Allah itu akan diberikan ya. Allah memberikan rahmat. Nah, sedangkan niki amun leq ite lekan amun malaikat itu bimakna magfirah. Ya, tendengan ampun isiq malaikat. Ya Allah, ampuni niki. Ya. Nah, ite amun ite niki bimakna doa. Ya Allah, beng selawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa niki. Ini bimakna doa niki. Itu jadi mun selawat Allah itu adalah bimakna rahmat. Saq tebeng niki, amun selawat malaikat itu bimakna thalabul magfirah niki. Ah, piran tetebukaang pintu. Oh, nggih. Ya. Ya, kembali memang leq deriki tempat khilaf ya. Andai kata misalnya jemaq leq akhirah ngono niki, ya. Oh, berarti kenapa dia menggunakan fi'il madhi? Oh, berarti niki wah sudah sangat pastine. Itu litahaqquqi wuqu'i ngono niki. Ya, litahaqquqi wuqu'i. Pada maraq misal, qad qamatis shalat. Kan menggunakan fi'il madhi kan? Lu piran tekomat? Ndeq neman solat. Mule seharusnya suahan solat, mule niki. Tapi kenapa iqamatnya itu sebelum solat? Nah, itulah namanya karena litahaqquqi wuqu'ihi, ya. Karena wah sangat pasti mun tuah iqamat langsung solat. Niki. Ya. Pada maraq misal, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Aftartu juga menggunakan fi'il madhi. Dan yang makanan yang telah aku pakai berbuka. Sementara itu piran tebaca, suahan berbuka tu ndeqman. Ha, ndeqman. Kumene makat fi'il madhi, makat ndeq kadu fi'il mudhari. Karena sangat wukuhne, weh. Karena pastine, malah ndeqman tutuduan, wah, besuap niki. Siwayan pasti ndeq kadu niki. Iya. Nah, ada yang menyatakan apa niki berpendapat bahwasanya memang langsung tebukaang nengke. Bem ndeq percaya, silaq bejudu ning. Wah, tebuka lebar niki ning. Karena itu sudah janji Allah Subhanahu wa Taala melalui sabda Rasulullah, "Man salaka yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Nah, pada maraq misal, maraq araq hadis menyatakan, siapa-siapa man ghada ilal masjid aw raha, a'addallahu lahu nuzulan kullama ghada aw raha niki. Sai-sai lalo dateng solat berjamaah tipaq masjid, bilang kelemaq subuh kance isya niki malem, maka Allah langsung menyiapkan dia satu hidangan di dalam sorga niki. Maraq misal tiang sami pergi ke satu tempat, tundang ite roah, maraq sibu, wah tesiapan tedulang, ngono niki. Nah, gitulah. Setiap kali itu sudah niki. Berarti tiap kelemaq, oh, mungkin araq wah dulang teh, ngono niki. Seperti itu. Itu memang suatu kepastian, ngono niki. Niki. Oh iya. Nggih. Memang antara orang yang berbicara dengan yang mendengar, ini ne musytarik fil khair, ini ne musytarik fil syarr. Ya, tergantung apa? Tergantung leq dalam si ucapanne, ngono niki. Amun memang si ucapanne niki adalah lengi, demen tedenger ya. Oh, ite patuh, ite selae 25 niki. Ya, dengan si ngeraos lengi nu selae, ite si mendenger demen niki, denger si lengi nu 25 ite niki. Ngono lah anu lah niki. Patuh ite niki, ngono niki. Ini, ya. Nah, ya. Amun ini ungkapan ini. Ya. Patuh juga maraq si beru leq dalam kebagusan, oh, denger te, ya, apa, mengucapkan saq bagus, demen tedenger, ya, niki. Oh, itu namanya kita musytarik dalam perbuatan yang baik. Ustaz, Ustaz, waktu itu ya, kalau ngaji, tiba-tiba datang temui. Ninte lalo ngaji niki dateng temui, ya. Nah, ingat judukan mbe lekane, apa perlune, ngono niki, ni. Ya, amun ndeqne perlu lalo, maraq si beru, enteh, te araq ni si paling perlu ni, ninte kan. Nya, ngaji, ya. Ya. Sai-sai mengajak orang melakukan perbuatan baik, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilih. Sai niki nenyaq dengan gaweq sopoq pegawean bagus, maka dengan no nine tebeng pahale maraq ie. Lime muq tetenyaq, si lime ne mauq segunung-segunung atau lime gunung, lime gunung niki. Lah, kali lime, itu wah selae gunung si betenyaq doang niki. Lo dendeq betenyaq doang terus ite nyedi niki. Iya. Wah, lueq mauqku aku anu niki, tukang geroh doang niki. Iya. Oh, ndeq ne mele niki. Wah, tetenyaq, tebeng ite sekeq niki. Ini. Ya. Ya. Due tenyaq, te dua-duane ndeq ne mele, tebeng ite due, ngono niki. Ya, ndeq tuah terugiang siq Allah Subhanahu wa Taala niki. Ni. Karena wah perbuatan bagus ngono niki. Ni. Ya, 10 tenyaq te niki lalo ngaji Allahu Akbar. 10 no maraq sebut niki masing-masing mauq 10 gunung niki. Ni. Ya, misal Allahu Akbar niki wah, ya, 100 gunung mauq te ngono. Teromboq malik ite mesaq ngono niki. Ya. Oh, ini kemuliaan. Oh ya. Nah, andai kata orang niki sombong, ya. Ya, apakah masuk dia dalam kategori kafir, ya? Ya, ini ne kafir laguq teparan kafir bin nikmah aranne. Ya, ndeq neman si kafir, ya, si memang musyrik jali niki, no, syirik jali no, ya. Ya, ini ne kategori syirikne syirik, ya, khafi, ngono niki. Ni, ya. Amun. Ah, nggih, ya. Baris itu memang tiba namanya sampai kalau dia ndak bertobat malah itu akan menjadi besar. Ini memang sombong itu membuat kafir. Itu contoh maraq yang dijelaskan dalam Al-Quran kan. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Nah, itu napa? Aba wastakbara. Langsung wa kana minal kafirin. Langsung tecap ini. Karena enggan ndeq mele nerima ya nasihat, malik sombong, langsung wa kana minal kafirin, langsung dia masuk orang kafir. Nggih, ya memang kapan niki? Al-kibriya'u ridai niki dalam hadis qudsi. Sombong itu adalah selimutku niki. Ya pakaianku ni firman Allah, firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi ya. Ya, faman takabbara, siapa yang sombong, qad nazani, berarti dia telah ya, membuka selimutku, ya menelanjangi aku niki. Jadi si pantas sombong hanyalah Allah. Hanya Allah yang akbar. Ya. Amun ite jaq memang ndeq tepantes ngono niki. Ya. Kumbekne, apa niki ningne araq sebuah syair ya, ajibtu liman jara an apa minal baul fatakabbara. Aku bengaq gati dengan si sugul lekan luang peneq rumah karena sombong niki. Sampai itu anu neng ya. Terus malik apa? Nah, sengumbe-ngumbe alim te masih sekediq ilmu te. Ngumbe-ngumbe sugih te masih sekediq sugih te. Ngumbe-ngumbe kuat te, ya masih sekediq kuat te niki. Ya. Ni sai paran paling diriq paling kuat niki ngono niki. Tedes doang ni bawa ngalahang niki. Buat tekekeq siq tedes doang, aduh ya niki. Ya. Jadi ndeq naraq yang hakiki leq tiang pelungguh niki. Kance selapuq ape si beduen te niki adalah sifatne selapuqne titipan Allah Subhanahu wa taala. Ya, maraq niki, si mbe si beriman, si beramal soleh, ya, yang tawasau bil haq, amun bedue saq telu no jaq, insyaallah ndeqlah termasuk kategori orang yang khusur. Ndeqne termasuk dengan rugi. Laguq amun salah sopoq ndeq naraq no, niki jaq rugi. Wah dipastikan niki. Kembali masuk berarti tingkat amal solehne berarti ndeq neman tinggi ngono kan? Ya, malik leq tono niki, ni, ya. Wah beriman, iman no kan ini, kan iman no tebagi. Ada iman yazdad wala yanqus. Ada iman yanqus wala yazdad. Ada iman la yazdad wala yanqus. Jadi araq sopoq makhluk Allah, imanne beromboq terus. Ndeq nuah berkurang. Ya. Sai no imannya para nabi dan rasul. Terus beromboq, beromboq terus niki. Ya. Nah, araq iman ndeqne berkurang, ndeqne beromboq. Sai no iman malaikat niki. Ye netep doang niki. Araq iman yazdad wa yanqus. Iniqne beromboq, iniqne berkurang. Sai no iman tite niki. Pas temiskin, susah, ya Allah, biang kaji rizki. Niki. Tebiang-tebiang rizki, jeraq tengendeng. Ya, pas waktu ente susah, siq rajin te ibadah. Tebiang ite sugih, jeraq te ibadah. Ya. Atau pas waktu ente seneng, lupa. Ni aranne yazdad wa yanqus. Ya, karena iman yazdadu bi ta'ah wa yanqusu bil ma'asi. Ya, iniqne beromboq isiq karena ketaatan, semakin kuat te melakukan kebaikan, semakin tinggi iman. Semakin sedikit amal soleh te, semakin sedikit iman niki. Karena amal soleh te no, ye niki menjadi bukti lekan iman. Nah, araq si keempat ni adalah la yazdad, ya, apa, wa yanqusu malah niki. Ya, berkurang-kurang diriq, ndeq nuah beromboq niki. Ya, itu yanqus doang terus niki. Yanqus wala yazdad. Mbe ye, nolah iman dengan kafir. Ya. Ya, ndeq niniq beromboq ngono niki ni. Kurang-kurang terus niki ni. Ya. Selapuqne, ya, nggih, kan umum leq tono. Ya. Nggih, ya. Pokokne mun ndeqne beriman, ndeqne beramal soleh, ndeqne tawasau bil haq atau bis sabr, apa-apa gelarne. Dakaq de gelar tuan guru niki. Amun ndeqne beriman, rugi niki. Betuan guru-guruan, tuan guru aran niki. Iya, niki. Memang itu kenyataan ayat niki. Niki. Ya. Dakaqne sugih pasti ne rugi. Dakaqne jari raje, pasti ne rugi. Amun ndeqne beriman, ndeqne beramal soleh, ya. Coba perhatiang malik contoh realne. Fir'aun niki, ndeqne sekedar sugih, ngaku diri jari Tuhan niki. Ya. Dakaqne apa rugi? Langsung telilit niki, ya, guleng isiq laut niki, isiq umbak niki. Korun ngumbe malik sugihne niki. Tapi karena dia tidak beriman kepada Nabi Musa saat no, ndeqne mele denger nasihat Nabi Musa niki, ngeno juga tebelet antuk harta benda niki. Nu coba niki. Kan ite mun ite kekayaan te ndeqman seberapa, mun Korun lah dateng Lombok niki. Jemaq pelungguh misal tu, ya. Nah, miaq tembakoh niki, ya. Ning ngedok dasar niki, nah. Tau-tau, ih, harta Korun ning. Ite dateng niki. Siq wayan lueq niki. Dakaq ngono tebelet niki. Ya. Padahal ngumbe be kayane maraq ngono niki. Allah. Jadi itu sudah memang kepastian ya ampun, Allahu Akbar, mun tedalemi ayat niki jaq, wah, makanya Imam Syafi'i menyatakan andai kata ayat Al-Quran hanya turun wal asri cukup, wah, dendeqne lainan niki, niki. Ya. Nu doang wah, wah isine niki. Ya. Nu coba bayangkan Allah sampai bersuara, demi masa sesungguhnya manusia itu benar-benar niki dalam keadaan rugi nih. Kecuali si ndeq rugi sai niki dengan si beriman, beramal soleh, kance tawasau bil haq dan tawasau bis sabar. Makat ne berurutan, makat iman bejulu. Karena amal soleh ndeqne bau jari amal soleh amun ndeqne araq iman. Iman nu ndeqne ning berwujud kecuali harus naraq amal soleh. Amal soleh te nu ndeq niniq meningkat. Ya, kecuali amun tegirang tawasau bil haq dan tawasau bis sabar. Ni ngaji lah jamaq-jamaq bahasan te niki. Ya, karena iman amal soleh ini berkurang siq dua hal. Ya, karena ite susah atau karena seneng. Ya, nyebaban ite niki kurang amal soleh, ya. Ya, mbe ruan seneng misal. Kan lueq niki pas waktune susah, niki bau ne gawe dua rakaat atau empat rakaat qabla zuhur. Pas waktune roah, ndeq nemu gawe niki. Niki kan? Seneng ndeq lalo niki. Waktune sehat, waktune sakit, istighfarne kuat. Ternyata waktune sehat, kurang istighfarne niki. Nah, engkaq nu, wah meneng nu ngumbe, amun sehat, maraq sebut ndeqne mampatan sehat, nah nu harus tampil tawasau bil haq. Berarti kalau bahasante niki mun bahasa Al-Quran, leq tono beng ya wa'ad. Nah, niki, ya. Janji-janji, tabsyir, mohon maaf niki. Amun leq dalam hadis, beng targhib. Atau tarhib, beng tarhib. Niki. Ancaman-ancaman, ngono niki. Padaq ini ancaman, amun ndeq bersyukur, oh, ini ancaman-ancaman. Nah, ye miaq tergugah. Nah, itu tawasau bil haq niki. Ini, ya. Nah, saat araq dengan sebaliknya, pas waktu sehat, ya, waktune si sugih rajin ibadah, waktune miskin jeraq. Nah, niki. Lalang laeq. Kenapa? Repot berusaha doang niki. Ya. Oh, amun leq tono piaq ya tawasau bis sabar leq tono. Sabar. Ya. Ya, ndaq neke bian temiskin dunia malik, jemaq akhirat temiskin nih teh nih. Ndaq neke luah dunia tenyakit malik, leq akhirat nyakit, bepiran giliran teseneng niki. Bepaling ndeq, kene mah, amun saat ni leq dunia to tesengsare, ya. Kurang nasib bagus te ngono niki, ngumbe ntan jemaq kubur te ndeq teseneng ngono niki. Nengke dunia ndeq tebudaya bale, lu umbe ntan kubur te harus jadi istana ngono niki. Ya. Ndaq nengke wah balen teboros, malik jemaq tame nerake, jadi telage nerake niki, niki kubur te. Bepiran temu seneng jadi niki. Nah, ye leq tuni aran tawasau bis sabr niki. Niki. Ha, kan paling ndeq ye menggugah ngono ni. Karena ite manusia maraq si beruq ye sipatte lupaq soal ngono niki. Ni. Engkah harus naraq dengan ngingetan ite kance mele tetinget-tingetan. Wah kuncine niki. Mau mengingatkan dan mau diingatkan. Selame nu naraq dalem hidupte selamet wah ite niki. Laguq amun ndeq temele tingetan jaq, ya, apalagi maraq ngingetan ite anakte misal, ante peneq ku niki ite. Niki wah jauh wah surge niki. Karena sombong yang ada niki. Iblis, mani ya mun leq dalem kitab Ta'limut Ta'lim no niki ni. Ya, ndeq naraq man leq dalem Al-Qur'an dengan niki gawe maksiat langsung tecap jadi dengan kafir niki ni. Ya, masih sekedar maksiat doang niki. Laguq amun karena sombong, araq langsung tecap jadi dengan kafir. Sino iblis niki. Araq sekeq salahne sombongne doang niki. Ya. Mun toat jaq tutuq toatne sebenarne iblis niki. Ya. Dengan wah ye jadi isi surge ye niki. No kembali malik. Surge no, Allahu Akbar niki. No dengan wah leq dalem surge, laguq ye sombong, tesugulan ye niki. Karing ite ndeq teman-teman surge tu sombong niki. Masih leq luar tao te. Bepiran tebutame niki. No maraq sebut dengan wah leq dalem surge niki gara-gara sombong, tesugulan. Ngumbe dengan masih leq luar tu sombong niki. Bembelekan ning tame niki. Nah, yang keempat suruq niki selalu memiliki sifat rendah diri niki, niki. Ya, sebenarnya kafir no, ya, mulai terhitung jaq memang nike seh, ya. Lekan wah tehukum hukum taklifi sin teparan, ya. Mun wah dengan baligh niki, rufi'al qalam an salasain di tonu, ya. Diangkat pena itu ndeqman tecatet apakah jadi dengan bagus, ya, dengan lenge niki, ni, ya, terhadap telu hal niki. Mbe ye si telu hal tu? Pertama, anis sobi hatta yahtalima. Leq kanak kodeq sampai ye baligh. Jadi kanak kodeq nu nanya nyumpaq ndeq naraq dose. Ya? Ya? Ne bace tasbih juga ndeq neman muq pahale ye niki. Andai kata muq pahale dengan toaq nu juq tedrop niki. Ye jaq ndeq neman tecatetan niki. Ya, masih orang tua tiba niki. Ya. Nah, si kedua sai niki, ya, anin naim hatta yastaiqizo. Leq dengan saq tindoq sampai nengah, nah, seno dengan tindoq, nanya nyumpaq ndeq ne dose. Ne siang seno, ku talak 1000 kamu niki ning ne. Lo ye pedem ni ngimpi niki. Ndeq neman titong niki. Ya. Ku beli ni aoq, sampin de je 100. Aoq aku beng endeng aran, ye pedem niki. Ye ngimpi niki, ndeq desah ye niki pemberian niki. Ndeq ne titong ye niki. Nah, yang ketiga adalah anil majnun hatta yufiqo. Leq dengan si gile sampai ne sadar. No dengan gile no, ne solat, ndeq ne berdose, ndeq ne puase, ndeq ne berdose, ndeq ne lalo ngaji, ndeq ne berdose ye niki. Kan ye gile. Anggap mun temele. Amun mele ndeq solat bolah niki. Mele pajen. Dedek meletan ya. Iya. Karena begitu berharganya akal nih ya. Ya. Allahu Akbar ya. Nah, yang kedua ya. Nah, terus watarkul minnah, dan meninggalkan menyebut-nyebut pemberian, ay tarku ta'dadi sona, ya, sonae, ya. Ya, meninggalkan, ya, ta'dadi sonae, ya. Ya. Menghitung-hitung daripada perbuatan te. Zinatul ihsan itu merupakan menjadi apa? Hiasan daripada kebagusan orang yang berbuat baik. Jadi berbuat baik nu bagus. Laguq sai tu ne bagus, leq dengan sin ndeq ne girang nyebut-nyebut ne. Ya rajin besedekah. Laguq itu tu ne becerite niki. Ya sampai miaq dengan ilaq si tebeng niki. Oh, kurang bagus ya niki. Jadi ya. Ya bagus lalu menjadi kurang bagus niki. Ya rajin solat lah, laguq maraq seberu ceritaan, ndeq neman becerite, ndeq neman puas niki. Lebih lain dih, ya, 100.000 ku tahajud niki ni. Itu tuh becerita itu ndeq bagus jarine niki. Iya. Nah, itu fi'lil hasan. Apa itu ihsan? Ai, ya. Ya, fi'lul hasani atau fa'alal hasan, mengerjakan yang baik. Wal khusyuk, dan yang terakhir, yang kedelapan adalah khusyuk, ya. Apa itu khusyuk? Wa huwal khaufud daim fil qalbi, yaitu memiliki rasa takut yang terus-menerus, ya, fil qalbi, di dalam hati. Ya, dan khusyuk, ya. Ngumbe khusyuk no? Zinatus salat, ia menjadi perhiasan dalam salat. Jadi salat nu bagus, laguq akan semakin lebih bagus amun dengan nu khusyuk niki. Dakaq jaq ne salat, laguq ndeq ne khusyuk, ya kurang lah ngeno niki. Ini, ya. Ya. Jadi salat itu akan menjadi indah, ya, kalau ada hiasanne, perhiasanne. Be perhiasanne adalah memiliki khusyuk. Ya. Dengan nine nu inges malik ne bedoe teken, bedoe gelang misal niki, ya. Beseken ne niki, ini, ya. Seperti itu menurut gambaran niki, nggih. Jadi salat itu sungguh sangat mulia, tapi akan menjadi sangat mulia malik, lebih mulia niki itu kalau yang melakukan niki adalah khusyuk. Ya, khusyuk di dalam melakukan salat, ya. Paling ndeq lah tersadari apa yang kita baca, ya, apa siq lakukan te. Andai kata teruku, tinget diri teruku tiba Allah, di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Andai kata awak te sujud, maka tinget bahwa ite sedang sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ite membaca Allahu Akbar, tinget ite sedang memahabesarkan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ite mengatakan alhamdulillah, tersadarlah saat no bahwa ite sedang, anu niki, ini memuji Allah Subhanahu wa Taala. Nah, laguq amun ite kenyekan tesujud, laguq aten te ngiteng kepeng niki. Ya. Ite kenyekan teruku, laguq ya tuh ini mekedek ya, lalu lari te gunung aten te niki. Ya. Nah, ini berarti kekhusyuan yang kurang, anu niki. Allahu Akbar. Wal maqalatus sadisah, ya. Qala Umar radhiyallahu, "Man taraka fudulal kalam munihal hikmah." Nah, nikilah ya, jadi delapan hal yang, ya, memiliki perhiasan delapan hal. Jadi delapan hal yang mulia niki bila memiliki perhiasan, maka dia akan menjadi suatu hal yang indah niki. Ya, indah dalam arti niki sangat mulia, ialah sangat berpahala beliau. Nah, barangkali niki nggih, ya, sa mengisi muzakarah, insyaallah, ya, jemaah untuk takriratnya, fikihnya niki nggih. Mohon maaf atas segala kekurangan, kekhilafan, tidak ada maksud yang menggurui pelungguh, tapi yang kita sama-sama tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Semoga niki, ya, akan menjadi ilmu yang barokah buat kita bersama, ya, dapat kita amalkan dalam kehidupan te, sehingga apapun yang perlu sami diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan itu akan menjadi hal yang membuat kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Tebeng ite fakir misalnya, mudah-mudahan fakir itu membuat kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Andai kata kita diberikan nikmat, nikmat juga menjadi hal yang kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tebeng bala, bala yang menjadi mendatangkan ridho Allah. Menuju keturunan si bagus, ya, marasa beru, ya, semua ite semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ilmu bedoe ite, ilmu juga yang bisa mendekatkan diri ite kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Alhasil, nikilah, ya, mudah-mudahan itu semua akan menjadi penyebab lah yang menghantarkan ite selapuq kepada ridhonya Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Nah, terakhir, barangkali nanti tunas kesabaran pelungguh, ya, untuk kita sama berdoa niki ada sehajatan. Mula sebenarnya ingin deng lah tiba tiang pelungguh sami, ya, untuk zikir leq bale di rumah duka niki, ya, niki araq ipar, lekan ipar tiang niki saq meninggal dunia hari apa kira? Hari Selasa niki, ya. Ni mula malam terakhir. Nah, Itu karena mengingat pelungguh, ya, banyak ke anu niki sang agak likat tiba itu ngono niki, sehingga bares itit terus mendang nggih. Untuk berdoa niki. Barangkali niki atas, ya, kesabaran pelungguh sami sampai berakhirnya nanti acara ente, ya, kami sebelumnya mengucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan niki sekali lagi akan menjadi tercatat sebagai amal ibadah kita yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita mendoakan orang, mudah-mudahan kita pun nanti saat meninggal dunia banyak yang mendoakan kita. Inilah kita akan harapkan niki. Demikian, wallahu subhanahu wa taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.